Федотов Сергей Васильевич, Эревет ансамблӗн ертӳҫи. Эревет ансамбль пирӗн 1981 ҫулта йӗркеленсе кайрӗ. Малтанах пирӗн ансамбльте тӑхӑр ачаччӗ, каран 15 ача, 25 ача. Тата унсӑр пуҫне ҫакӑн пек инструментсем хутшӑнса пычӗҫ пирӗн. Чӑваш халӑх инструментсем, вырӑс халӑх инструменчӗсем. Паян вара пирӗн ансамбльте алла яхӑн ача ҫӳрет. Кӗҫех пире 30 ҫул пулать тепӗр ҫул. Вот. Ҫак ҫулсенче эпир, конечно, эпир нумай ҫул ҫӳревсене тухса кайса куртӑмӑр. Хамӑр республикӑра тата ытти ялсенче и вырӑсла каласан Запад тепӗр ҫав ҫӗршывсенче те пулма тӳр килчӗ. Германи те, Франци, Бельги, Швеци, Дани, Финлянди тата ытти те, ытти-ытти ҫӗршывсенче. Унсӑр пуҫне ҫакна каласа хӑварас килет. Эпир Турцинче те тӑватӑ хут пултӑмӑр тӑваттӑмашкӑн. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫакӑн пек ют ҫӗршывсен каймашкӑн пӗчӗк ушкӑн пур, вуниккӗн, вунпиллӗкӗн. Вот кунта хамӑр патӑрта пӗр 25-ӗн, 20-ӗн сцена ҫине тухатпӑр. А вот Москва кайма пуҫтарӑнтӑмӑр пурте ҫак концертный группа 30 ача. Ну, ҫакна каласа хӑварас килет. Ҫак ҫулсем хушшинче чӑнах та эпир темле конкурссене те кайса хамӑрӑн пултарулӑха кӑтартса патӑмӑр. Ну, юлашки конкурссене илсессӗн вӑл мӗнпур Россия конкурсӗсем. Унтан тата ют ҫӗршывсем хушшинче иртекен конкурссем те пулчӗҫ. Вот нумаях пулмасть Хусанта иртрӗ вырӑс пӗтӗм Российӑпе ҫак Российӑра мӗнле халӑх пурӑнать, ҫавӑ ҫавсем музыканчӗсем, ҫавсен музыка инструменчӗсене кӑтартса пачӗҫ. Ҫав енӗпе эпир пӗр-пӗринпе ӑмӑртрӑмӑр.